билгалдуьйцуш йолу хӀума эцар. وعبر بعض أهل العلم, цхьаболчу Ӏеламнаха аьлла цу дерригенах, عن هذا بعبارة أخرى, цхьа кхечу дешнашца аьлча, муха хир дара иза, فقال, хӀун аьлла цара: كل ما يتكرر كل عام فهو على العام. ХӀора шарахь юха-юха дан дезаш долу, хала дан дезаш долу дин, иза белхалочун тӀехь ду. وما لا يتكرر, хӀора шарахь хала дан дезаш доцуш долу хӀума, فهو على رب المال, и дича долчун тӀехь ду. وهذا صحيح في العمل, иза нийса дерг а ду. ХӀора шарахь хала дан дезаш ду, кхерчанаш дахар, кхин тӀедогӀуш меттиг таяр, анъяр, ва хӀун дара, цунах гонаш кечдар, нисдар, тӀаккха соно йолу буссум дӀаяккхар, дакъаделла хадор, дахар дар царна. ХӀора шарахь юха хуьлуш долу хӀуманаш ду уьш. Уьш и белхалочун тӀехь ду. ХӀора шарахь юха дан дезаш доцуш дерг хӀун ду? Цуьнан хьан боьхнехь бен тӀаьхьа хӀора шарахь нисдан дезаш ца хуьлу, я татол цуьнан тӀедогӀу. ТӀаккха иштта дакъо дерг. ТӀаккха масала, юха хаттар, хаттар: الحصاد على من؟ И хьакхар хьанна тӀехь ду? Хьалаьлча, من أقوال أهل العلم, Ӏеламнаха аьллачух нийсо дерг, أن الحصاد على العامل, и хьакхар белхалочун тӀехь ду, وهو قول الشافعي وأحمد رحمهما الله, иза имам ШафиӀа, Ахьмада аьлларг ду. عن ابن عمر, дуьйцу, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан Элчано, أعطى خيبر اليهود, и Хайбар жуьгташка дӀаелира, على أن يعملوها ويزرعوها, цигахь болх беш болуш цара, ялта дӀа а буьйр долуш, ولهم شطر ما يخرج منها, цунах бакъарна, цу тӀера цхьа дакъа хир долуш. Цара болх беш. وجه الدلالة, аса юкъара далил мичара схьаоьцуш ду вай, أن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاهم الأرض, пайхамара цаьрга латта делира, ولم يتفق معهم إلا على الشطر فقط, амма цхьа дакъа бен шуна хир ду аьлла, пайхамара цаьрга. Цаьрга барт бинарг цхьа дакъа аьлла. أما الحصاد, ткъа и хьакхар, وغيره, и доцург, فكان عليهم, царна тӀехь дара. ولأن هذا من العمل, хӀунда аьлча иза кхин а тӀедоьгӀча, иза балхах хӀума ду, فيكون عليه, тӀаккха и белхалочун тӀехь ду, كالتشميس, хӀума якъаяле терра, якъо йиш ерг, якъаяра белхалочун тӀехь хиларе терра. قال ابن قدامة رحمه الله: فأما الجزاذ, дичча хедадар, والحصاد, хьакхар, واللقاط, иза кенаш схьагулдар, فهو على العامل, белхалочун тӀехь ду. نص أحمد عليه, имам Ахьмада иштта билгалдина في الحصاد, хьакхар хьокъехь, وهو مذهب الشافعي, ШафиӀин мазхӀаб иштта ду, لأنه من العمل, хӀунда аьлча и болх юкъара ду, فكان على العامل, тӀаккха и белхалочун болх бу, كالتشميس, и хӀума якъаяле терра, якъош ерг, якъаяр белхалочун тӀехь ма-хиллара. Масала, кхин хаттар ду, иссолгӀа хаттар. العامل, белхало, أمين, тешаме лоруш ву, لا يضمن, цо такха а ца деза, ما تلف, талхнарг, галдаьлларг, ويقبل قوله, цо аьлларг къобалдан дезаш а ду. قال ابن قدامة رحمه الله: والعامل أمين, белхало тешаме лоруш ву, والقول قوله, къовсам доьжнехь дош цо аьлларг ду лоруш. فيما يدعيه من هلاك, иштта хӀаллакьхилла, хӀара галъяьлла, хӀара йоьхна бохуш. Белхалочо бохуш дерг, иштта цо бахахь, и цо бохуш дерг къобалдеш ду хьуна. وما يدعى عليه من خيانة, я и болх цуьнан белла волу хӀо, хӀокхо суна ямартло йина, хӀокхо кхин дина бохучехь, къобалдеш дерг цу белхалочун дош ду хьуна боху. لأن رب المال, хӀунда аьлча даьхни долчо, ائتمنه بدفع ماله إليه, шен даьхнина тешаме лаьцна дӀаделла ма дай, цуьнан ахь Ӏайха харжа, хӀуманна тешаме хилла, ахь дӀаделла, цхьаммо хьоьга нуьцкъ далийта дац. فهو كالمضارب, тӀаккха иза мудараб, иза дехьа вай фирманаш лело хьокъехь дийцира, фирма, дакъо, фирма яла. Цигахь мо даьхни вадуьллу, вукхо болх бо. Иштта чиммо юкъахь цу барта царна фирма йолу. Цигахь муха дара вай? Цигахь дийцира вай. И Цу белхалочуьнгара даьхни хӀаллакьхилахь, цо бохург къобалдеш хилар, я цуьнгара ледарло хиллехь бен, цо хӀума дакха дезаш ца хилар, хӀунда аьлча ахь хьайна тешаме хетта хаьржина ву, тӀаккха чекхвалийла кхо цу тӀехь. فإن اتهم حلفه, нагахь цунна тӀе иштта аьлла шеко кхуллуш елахь, дуй боуьйтур бу цуьнга. فإن ثبتت خيانته, нагахь ямартло цуьнгара билгалъялахь, بإقرار, цо ша мукӀарло дарца, хӀа, и ас ямартло аьлла. أو بينة, я цхьа билгалонца, أو نكوله, я дуй баар, и юхаваьлла, ضم إليه من يشرف عليه, тӀаккха цуьнан царний, цуьнан хьош верг тӀехӀоттор ву цуьнан. Масала, цул тӀаьхьа ю хаттар, итог. إذا هرب العامل, белхало ведда, هل لرب المال الفسخ؟ ТӀаккха и хӀума йолчунна бакъо юй и барт кхидӀа дӀабохо? أم يجب عليه الإمضاء, я юха а цуьнан царний кхидӀа болх бан безаш ву иза? الجواب, цуьнан жоп: إذا هرب العامل, белхало веддехь, ننظر إلى الثمرة, стоьмийн хьовса, فإن المساقاة تنفسخ بذلك. Белхалочунна ахь хӀинца дан дезаш дерг хӀун ду, хӀинца цхьа болх бан ма бина. أجرة مثله, цо бина болчу балхан мах хадийна, и мах дӀабалуш. Ведда хьавеанчул тӀаьхьа юха кхидӀа, цуьнан болх бан безаш ву хьо, лаахь а ца лаахь, я аса дӀагалдолуш ду иза. أما إذا كان الثمر, нагахь стом хиллехь, قد بدا صلاحه, хилла баьлла, стом хилла баьллачу хенахь и веддехь, فإنه ينفق عليه حتى الحصاد, тӀаккха цо и стом кхидӀа хьабаккха хан тӀекхаччалц шегара харжеш кхидӀа шен болх бийр бу цо, и стом болчо. ويؤجر من يقوم بمصالحه, и лело стаг лаьцна шен болх бойтур бу цо. ثم يرجع بما أنفق على العامل, цул тӀаьхьа иза, ثم يرجع بما أنفق على العامل, цул тӀаьхьа цу белхалочунна ша харжинарг меттахӀоттор ду, فيقسم ذلك من حصته, и вукхунчун тӀера эшор ду. Стом хилла баьллачул тӀаьхьа важа ведда, вада а ведна, юха, масала, схьавеана иза. ХӀинца схьавеанехьа, цо иштта цу хенахь веддехьа, вай до дахана дарсехь хӀоттаелла, до дахана дарсехь дийцира вай, стом хилла баьлла маца хьакъ хуьлу белхалочун аьлла. Стом хилла баьлча, и вукхунна дола болуш хилар хьакхича, и стом схьабаьккхича дола болуш бац, и схьа а баккхале, дитта тӀе а латийна, и стом хилла баьлча, автоматом вукхунна дола болуш бу аьлла дийцира вай даханчу дарсехь. Цу тӀера схьа ду хӀара хӀинца дерг. И стом хилла баьлча вукхунна дола ма баьлли хӀинца белхалочун, хилла белхалочун дола баьлла. ХӀинца ведда иза цхьа шуьйра юкъара галдаьлла. ТӀаккха хӀинца и веддехь мича ваьллехь стом цуьнан ма бай. Хилла бан ма баьлли стом. Амма хӀинца и стом хьабоккху хан яц, аса хьабоккху хан хилла кхин баттахь, шин баттахь, масала, болх бу цига бан безаш берг. Аса балхана хьайн ахча луш стаг лаьцна, болх чекхбоккхуьйту ахь, тӀаккха стом тӀера хьабаьккхинчул тӀаьхьа, хӀинца мацул дакъа аьллера ахь вукхунна дӀалур ду, итталгӀа дакъа аьллера. Цуьнан итталгӀа дакъа дӀадар юьстах доккху ахь, амма цу тӀера минус доккху ахь, хьуна ахь керла лаьцна волчу белхалочун мел дӀаделла, 200 туьма делла, 200 туьма догӀу, тӀера минус доккху. Диснарг дӀало къамел хьара. Оцу бараман догӀу. ХӀара ша цу хьокъехь дерг ду, кхин дукха меттиг ша хӀокху тӀе йогӀур ю, хӀара санна ю. Масала далийча, ахьа ду, ну, иштта дукха меттиг ша кху тӀе йогӀур ю. Масала, юкъе аьлча, цхьа хӀуманна тӀехь барт бина, цхьа болх бина оха шимма, хуьлуьйту вай шимма цхьа. Хусурт даьлча. Цхьа барт бина, ахча ас делла, хьан эцча аьлла хӀума. Вай даьлча, масала. Цхьа болх бина ваьлла аьлча. Цхьа Ӏелваьлла. Вина ваьлла. Хьан юха вина иза. ТӀаккха цо ведда суна юха тӀаккха сайн цхьа болх беш суна хьовзар бинехь, ца бинехь, цо ша бина долу хӀуманна ахча луш ду-кх цунна, дуй? А, динчул. И суна цо ша барт чекхдаьлла, ведда яц, динехь, и ша динчул ахча ло-кх цунна, дуй? Динчун бохуш бу нах. Вай мишта барт бинчул. Барт бохийна вай лозур бохуш. Иза Дала далар яхли, иза Дала далар сагигар яхли. Барт бохи. Масала, болх бина, цхьа кӀиран бина, ши кӀиран бина. Доцар ваха хьаван, ши бинчу балха ахча доцу, е и болх чекхдаьлча мел доцу. А, сунна вайн бес, хьо хьажи, хьо, Ахь сом латбалле а вахча, цхьа хьал ду цунна, латийча а. Масала, вахчу, Ӏумар се хьакъ аьлла, вайн стаг, яхьъя кура кхаччалц хьакъ, насу хӀокхун. Хьажи, масала, цо хӀокху чу лоцу, хьакъ ю аьлла, хӀокху мартас валле, хӀокху чу бехк цхьа, лониг ша чуьйри, масала, хӀокху чу хьакъ, не да, хӀокху, иштта ши хӀумане хьажи. А, тӀа юха тӀаккха милла иштта хӀума доьшуш, тӀа юха дерригӀ. А, хьажи. Шен таллам. А, масала, тӀа хан, тӀа со нийса хет. Амма вочум, иштта аьлча, хетара дукха болу хьал дерриге ца лаьцна шу лоцу ду цо. Ткъа шен мах болуш долу хӀума дини цо, цхьа хӀума чекхдаьккхини цо, цхьа маьӀна долуш хӀума. Цунах шен бохуш болу мах бу. Цхьа хӀума чекхдаьлла дац цуьнан, цхьа хӀума чекхдаьккхина дац цо, цхьа мах бу дац цуьнан, даьлла, цо цхьа куьг ваьккхинера аьлла, цо цига де дайинера аьлла, мел дай, мел дай денош. Цу де ло дац. КӀиран болх беш, мах болх, болх. Я чу я цунна. Цо чекх ца яьккхина. Цхьа 30%. ХӀинца иза, хӀинца муха лору? Ша и хьокхучу юкъахь муха лелош ду иза? Иза керла белхало хьалаьцча, цуьнан хӀокху чоьнан мах хадо ду хьан? Я йистина йолу аххан мах хадийча хьан, я хир ду, я хӀокху иштта белхало карор ву, я карор вац? Квадрат ши иза. Квадрат. Ну, вуьшта аса муха, цхьа хьакхаьчна, цхьа ах йитина, цхьа хьаьрчина, дӀахьакхча мегаш ду иза? Цундела и цу говзанчашка дина чекхда. Ну, вуьшта кхин башхо яц, хьалха хьаькхча, тӀаьхьа хьаькхча кхин цхьа иштта дакъаделла, иштта баьсса башхалла ма Новый подъезд, шпаклёвка, покраска есть, да. 2019 год, максимум. Кхузара цхьа нохчи, вот у нас шпаклёвка. Цхьа баа, цу чу гӀолла дийна, цу накъост. ТӀехьа дийр цо. Вообще шара а ца еш. Цул тӀаьхьа веб дийр. Ну, цуьнца. Цу чу динара, кхуза бегаш белхаш. Ой, ты сам, цхьаммо хьаькхча шпаклёвка дӀанисъян хӀоттийна, цхьа вай, он, кхаъ, болх беш, вай, хаьа шина аьлла. И тӀаьхьа вуй, цу тӀе шаре йиш. Точно, телефон ечу ваша велла бохуш. О, да, юха кибич, и кхаччалц бахьа. И цу тӀе полный цӀанийна. Бехар ши, ша дегга хӀума лаьа шина, ши. Цу хьайта телефон га иза. Масъала, цул тӀаьхьа хаттар, 11-гӀа. إذا اشترط لأحدهم دراهم محدودة قبل القسمة هل تصح؟ Билгалдаьккхина дирхӀамаш, ахчанца, хӀокхул хир ду, некъа дийр хьалха. Иштта мегар дуй? الجواب, цуьнан жоп, أن ذلك لا يصح بغير خلاف بين أهل العلم, Ӏеламнаха юкъахь цхьабосам боцуш мегар доцуш ду иза. أو حتى زرع ناحية, я ялтан хӀара агӀо аьлла билгалъяьккхича а мегар доцуш ду, أو غير ذلك, и доцург а, فإنه لا يصح, цу тайпаниг мегар дац. И агӀо, хӀокху агӀо, и хӀара дитча аьлла билгалдаьккхича, тӀом ца лато там бу. И цу тӀе бен ца лато там бу. ХӀокху гӀолаца, белхалочун деху, хӀокху гӀолаца, и лац долчун, дитча долчун деху. Цундела дакъа дара билгалдаккха деза, 10-гӀа дакъа, 9-гӀа дакъа, 3-гӀа дакъа хир ду хьуна, хьо тӀера даьллачул. И мукъа ялахь, цу тӀера яьллачул оццул дакъа ала деза, хьо кӀезиг далахь. Иштта хила дезаш ду барт, хӀокхул сом я хӀокху дитча тӀерниг я хӀокху агӀо ерг аьлла барт беш. И стом муьлхачун тӀе бер бу бац а хаале. Барт бичу цара, хӀокху тӀе балахь. И мича? Процент заман ду. Хьуна зе хила, пайда хила мича дерг? Хууш доцу шиъ агӀо реза а йолуш. И мича дац. Бусалба дин валар деш дерг цундела ду. И цхьана агӀоно пайда а оьшу, вукху агӀоно зе хилар кхерам болуш меттиг ю, иза бусалба дин дӀайоккхуш. Иштта, хьо ларвеш, хьуна хьайн даьхни лардан ца хаахь, динно хьан даьхни лардо. Масала, нахана юкъахь сом тоьхна, кхин хуьлу лело ца ву, цундела динно и ахьа, масала, стаг лела ца хиъна деш хилахь, динно и дӀакъовлу. ХӀунда хьан даьхни лардеш. Хьоьга иштта цхьа кхераме агӀор, хьан даьхни дӀа ца кхоссо, динно, иза бакъ реза ву вац, реза валахь вац, башла яц. Хьуна бакъ хӀунда ца бахьана хӀун ду? Хьо пайда ца эца мегаш меттиг бу. Эца мегаш, муьлхха ма гахь ма дай, пайда ца эца. Амма хӀара муха меттиг бу, цхьана агӀоно пайда эцна, вукху агӀоно пайда ца эца мегаш меттиг бу. Я цхьана агӀоно дукха пайда, вукху агӀоно кӀезиг пайда ца эца мегаш меттиг бу. Иштта долчу гахь, иза кхерам болу меттиг бу, иза ца мегаш. Кхайниг хьала ваьлла, хьо чу со ву. Процент ца билгала, 10 хир йолу, 10 хир йолу, цунах иштта. Ца дори, ца дори, ца дори. Эзар хьалур ду аьлла, лариш яц. Масала, цхьа хӀума дийца ас, масала, со цӀийнах вина ас. ЦӀийнах вина ас, сан и цӀийнах даш ша. ХӀетахь 1 миллион дӀадаьлла ас. Со и дӀадохку. И дӀадухкуш, и цӀийнах даш волчо боху. И цӀийнах даш ву со, и цӀийнах даш. Со и дӀадер дерг, со дӀадолуш. 1 миллион ахча ду. Вахна ас, масала, 1,5 миллион ахча. Мел кӀезиг а духку долуш ву ас, цхьаъ ахча. Я цхьаъ и бахьана. ТӀаккха хьан хӀинца цигахь хӀинца латта йиш ю хьан иштта. Мегаш ду, ахьа нагахь санна цхьаъ ахча дӀадухкий, и тӀедаьлла дуй цхьаъ ахча дӀадухка. Ах миллион ду. Цу тӀера суна хӀинца. Цу тӀера суна 10 лур ду ахьа. Процент. ТӀаккха нагахь санна 10 тӀедаьлла цунах, 10 процент, мегаш ду иза. Кхетий ас хӀун боху? ЦӀенах даш. Оцунна цхьа болх бац, цхьа хӀума дац. Цуьнан ахча, масала, 1 миллион дина ду цунна иза. ТӀаккха иза цхьаъ ахча хьалуш, ахча тӀедолу, ахча тӀедолу, вес тӀедолу, иза баш яц. 10 процент. 10 процент. Иштта, мегаш ду. Дуй, мегаш ду, иштта. Ма, а цунах муха иза? Иза цо а дохка йиш йолуш ду цо? Я шиъ а дохка йиш йолуш ду цо? Хьан хӀинца иштта гӀоттийча, масала, шиъ а дохуш ю цунах, 10 делла ма ца лаьий? Кхетий ас муха боху? ХӀинца иштта, хӀинца минимальный, максимальный олу цунах, 10 барамехь нагахь санна, и шиъ мах гӀоттийша ю хьан, нагахь санна, Нагахь санна хӀун бац, цо суна миллион тӀедохуш елахь, цо суна 10 процент ян луур дац. Иза суна 10 процент, иза масала бац, 100 тысяч, 100, 100 тысяч. Цо нагахь санна цо суна 1 миллион тӀедохкахь. Суна бархӀ лур дохкахь, лур ю аьлла. Ши мархин цо оккхул мах дӀалур ду. Мегаш ду тӀаккха хӀун дӀалур суна иза, иза оккхул лур. Оккхул аьлча, тӀедер ду эр дара ас иза, ду вай агӀо яцахь. Мах билгалбаьккхина хила дезаш. АгӀо ю, иза. Цу хӀуманна юкъа доьду ца доьду, буккал ца хаьа. Муха юкъа бехкина, мах тоьхна бара, даха. Уже определённо. Уже заранее билгалбаьккхина. ХӀара я хӀара бохуш агӀо йиш яцара. Иза цу юкъа гӀур ду дац, билгал ца хаьа. И агӀо яцахь мегар ду. Иза билгалбаккхар дац мах. ХӀокхул хилла, иштта хӀара мах хилла, хӀокхул хилла мах, и эццахь и мах хилла. Ца хуьлу, например, ана, цхьанна хилла, хьан ваьшин мах. Цхьанна хилла, хьан 100 схьалуш ду, а шинна хилла, хьан 200 схьалуш ду. Иштта мах вуй вай. Йо, нагахь санна цо кӀезиг долий цу тӀедолий. КӀезиг кхочур ма ю хьуна, ас ма боху, хӀун боху. Я цо максимальный мах буй, уггар лакхара мах бац, 20 процент ю хьуна кхочуш. А цо буьйцуш болу мах бац, 20 процент. Нагахь санна цо кхин кӀезиг долахь, иза бен кхочур ма яц хьуна процент. КӀезиг хӀоттийна буй цо мах. Цо ах миллион тӀедохкахь, 10 дера хьуна кхочуш. А цо 100 дохкахь, 10 бен кхочур яц хьуна. Хетий ахь со? Кхузахь бу мах хадийна бу ахь цо. ХӀунда кхузахь диъ тӀедолахь, кхоъ долахь, шиъ долахь, 10 бен луш вац цо. Цунах кхета, цунах доьзна дац, ас боху, ша и мах билгалбаккхар хуьлу иза, я иштта дитина юкъа доьду иза, и ца хаьа. Вайца цхьацца меттигаш нийсо цигахь ша. Я оккхул дезаш ву со цунах. Иштта мах хӀотта, оккхул дӀадохкаьрча ву со, масала, йохкаьрча ву со, я машен. Ну, мел кӀезиг иштта оккхунах юхкур ю вай. Или иштта. Машен. Сразу суна ахча ло. Иттан гӀо суна. Иза мегаш ду. ХӀора баттахь хьалуш, пхийттан гӀо суна. Иза мегаш ду цхьа. Иза хӀунда мегаш ду? Цхьа шина кепара ду хӀокху, хӀокху я инвестици. А вукху хьана кеп яц луцуш, хьуна тӀедоьгӀна, хьуна тӀедогӀучун хьаьжжина хуьлуш долчу иза, цу юкъа доьду ца доьду. Гулехь ала дац, может, цхьа жоп дала дац, вешан хьаьжчхьана, я мегаш хӀума хьаьжчхьана, я хьаьжчхьана. Я суна аса хӀума баьхна, цхьа хӀуманна тешна, цхьа хуьлу суна иза. Уьш мегаш ду, уьш. Ой, цхьа процент ю, окху директор де, окху ю. ТӀаккха и тӀедогӀу ша олу, нагахь санна ерриш оккхул хуьлахь, тӀаккха хуьлу иза, аша оккхул нагахь санна. Оццул сов нагахь санна, нагахь санна бизнес йолу, ас хьуна тӀаккха санна тӀелур йолу, бизнес иза ю дарий? А, и вара хӀинца цхьа. Оккхул тӀедогӀу, ас хьуна тӀелур йолу, сай. И Дала лаьа, ахча ло, ахча ло, ахча ло. ТӀаккха цо олий шен цӀе дина ду, гӀуллакхана олий. ТӀаккха шийгара олий, лелча а мегаш дац иза. Билгалдаьккхина. А вот цо ма бахьа иза, нагахь санна шен, нагахь санна, иза оккхала дохкаьрча вара олуш, иза процент хӀоттийна. ТӀаккха шен кхин цига тӀедолий, шен тӀаккха цу тӀера кхин шийгара бисмилла тӀелур ю хьуна аьлча, иза мегаш ду я дац? ХӀинца, масала, хӀинца 100 тысяч тӀедаккха луш ву, 10 процент аьлча, тӀаккха 100 доллар 10 процент, со 50 доллар 10 процент луш ву, тӀедаьллачун тӀера 10 процент луш ву. А цо бах соьга, масала, 200 доллар, аса хьан 10 процент дӀалур ю хьуна вай шен дина долу бартан тӀера. Ну, 200 тӀера луш вац иза. Вовши ма, оцу махана ду иза. Хетий аса бах? Нагахь санна ас кхин цхьа деза дуй хӀинца хьан хуьлу, иштта аьлла йиш юй цунна, тӀаккха нагахь санна оккхун, масала, хӀинца юха ас ма цхьа миллион йохка дӀахӀоттийна. Иштта цуьнан машена йохка цунна дӀахӀоттийна, и ма цу тӀера тӀаккха тӀедолуш дерг тӀаккха луш ю, тхойшинна тӀедаккха. Цу тӀера процент лур ю аьлла цо. А цунна, масала, еза дӀайохкийна цхьа аьтто хилла цунна иза. ТӀаккха цунна ала йиш юй иза, цу тӀера бен ша хьуна лур яц? Ну, вуьш тӀера лур ю хьуна ша аьлла. Или вообще цунна ала йиш яц цунна, шен нагахь еза юхка, еза тӀера хьадала дезаш ву иза. И хьалха жинаш хаттар ду кхунах, и мегаш далахь, иза ду хӀокху дерг мегаш, я барт бина, я иштта лур ю аьлла, я билгал яьккхинехь, цу юкъара ца ду. Нагахь санна цунна ца мегаш хӀума хилла, оцу цунна нагахь санна еза юхка. И иштта бен барт ца бан йиш йолуш хӀума хилла ду. Сажима. Со кхетта. Хаттар. А, аса хӀума дай. Иштта вай сан, вай сан, вай сан. Ах, вай яра, ах, процент хӀоттайой, цхьа процент хӀоттайой. Мел хуьлу, кхола. Бакъ бо. Машалла, со сай. Машина айвахка, машина аса. Цхьа эзар дар яц. Со иза 5000 айвахку, аса 5000 айвахка, 4000 тӀедолуш ду, 2 процент хӀоттайой, процент хӀоттайой. Ткъа цунна цхьа кхин йолу, аса еза айвахка. ТӀаккха цу тӀера хьайна дезаш. Нагахь санна, вуй иза, суна иза, я цу совдаьллачун тӀера, цу барт беш ала йиш ю цунна иза, хьадал оккхул тӀера. Оккхал айвахкаш ву я, кху тӀера а процент луш. Нагахь санна цхьа еза йохкийла хӀума хуьлу аса, тӀаккха тӀелур ю хьуна аьлла, я цу тӀера ца йиш йолуш ву, я йиш ву, иза хӀуманаш ду. Важа хьал, важа миссия. Важа хьал, и ахло. Валис гуллага цхьа эзар сотар ду. Бат бай шуьйра тхойшинна. Хьо хуьлахь, ас валид эзар луш ду, луш ду, я Аллах дин луш ду, хам. Ас мун суй. Суна иза чӀогӀа и коьрта хаттар ду, суна цхьа доллар чу и ахча. Суна йисделла. Хийла цхьа поляк вайча волуш. Хьаделла, иншаллахӀ, ас. Вайшин барт баш бу, хьаделла ас лур долуш, но. Нагахь санна тӀе ца долахь, даха ма дац, тӀе ца долахь, тӀе ца долахь, дахкиш ма яц цуьнга. А суна хӀун моьтту аз? А бу оцу хьалуш ду бара, ца бара, а инвестици йини, нагахь санна цунна зе хиллехь. Цунна зе хилла иза, цундела хьуна шегара зе ахча юхадала дезаш. Нисвали иза? Хьайн дӀалуш долу ахча. Со хьалха вайшин къамел деш иштта кхетийра ас. Да, ас инвестици йина цунна, инвестици йина, вукхунна зене вахана цунна, тхойшин эзарах цунна, ах эзар бен ца нисса. ТӀаккха хӀорда ах эзар такъдийш ма вуй суна. Иштта и дӀадолуш, ша бат бай шу я яц. ТӀаккха со хьалха муха кхеттера цунна хьалха иштта, нагахь санна цунна зе хилахь, шу шинне зе хуьлуш ду. Нагахь санна цунна тӀедолахь, шу шинне пайда хуьлуш бу аьлла. Иштта кхеттера со. Нагахь санна иштта иза, нагахь санна дӀаволуш я, деллага юхалур ду аьлла, барт бай йиш яра. ТӀе ца долахь, тӀе ца даьлла аьлла, иштта инчу хаттар дара иза. Ас хьалха масийтта иштта сайга аьлча, дан ма ца дала ас ахча. Хьадала билггал хьалур ду, тӀедаьлла тӀе иштта цхьа дийца. А вай, хьан ца вай, хьан дика, хьан ахча хьан дойхьа. ХӀун дийца иза хьуна? Ва ас дӀалур ду ма бара, аш ма дӀалур дац, а йийциш ма яц, я минус ю даьлла, иштта масийтта. Хьан ирча хьарам ду, ди? Ца хаа. Дала цӀа хьаийна шу. Ас цара дӀа а ца олуш, дан йиш юй, элира ас. Ас ах хӀума ду церан. Нагахь санна хьо сийрах хьуна хьо минус ю вуй, ах хьо суна хьадала дезаш вац аьлла. Ас дӀа олу цара, ма ду шаьш минус бала. Кхийта ас хьуна. Кхийта хьуна волча. Вай чара ахир заман. Ас цара хӀу аьлла? И ах чу ло ас цуьнга. И цо ша хьаделларг суна хьалалур долуш ду, тӀедаьлларг цхьа процент хир ю аьлла. Оццул тешам болчаьрга ма дура ма дац. Бела, и тешам бац со цара вообще. Ас аьлла, юха цо хьавийна боккъала шен, боккъала зе а хилла, яра а хилла, цо бух бала бой, амма мегаш ду тӀаккха аьлла, цундела и делларг хьадоккхур доцуш, тӀаккха ерриге ца даьлла, тӀаьхьа дуьйцур долуш. Иштта дитина мегар ду и, суна дийца а ца дуьйцуш, иштта дона, хьо зене вуй тӀаьхьа. Суна аьлла, хьо кхана, хьо Ӏилманаш. Делла дона, и аьлла ца уш. Цо билггал харц ду кхара, кхечу къоман болчара, бусурба болчара, тешам бу. Цо хьан бен ма ша минус вахана, да, хьан бен хӀума да хац. Кхийта ас хьуна. Я сам иштта цхьа хьалаш мегар ду. Ну, со лайо, а нагахь санна цунна зе хуьлу, да, хьан ма эца аьлла сан иштта дан деза. ХӀинца хьо ма хьайна, иштта цхьа, короче, молча цхьа. Вариант хӀинца. Шайн цхьа тасс Ӏийний церан? Я ничего не знаю, уьш цхьа старый вариант, санна къамел долу. ШарӀе. ШарӀе хьо. Вайн мегаш доций хаа хьо, шарӀе хьо. Со шозза хилла иштта процесс. Не, ухо хӀун дера, цо сразу йоцу тӀе а дале, всё, хьавар, хьавар хили. Кхетий уже, сразу юха яьккхина вайчу. Ма, ничего не надо. Ас меттехьа, цо шарӀаца къасто лаьа бах, шарӀаца дац, шарӀаца дац, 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 бах, и цӀен керстанал ду, хӀунда аьлча шарӀан хьаста ца дехча, масала, цо шен кхетам, шен понятие шорий цунах, бандитский понятие, царна къастийра цо иза. То, и шарӀ дошна къастар аьлча, нах хӀума ду, кхеле вахана, суде вахана, ахь дар, я паччахьаш лелош конституци, ахь лелаяр. Иза бен цу юкъа ца дуьйцуш санна, хӀара цӀенна, ас шарӀан валле, хьекъал хьан къасто йиш йоцу. Кхин а къаьстина, цо ша хьакхийдош ду. Кхунах тера дерг, масала, нисделла ма ду догӀа. Пайхамар замангахьа, жуьгтичун царна. Бусулбачун, жуьгтичун цхьа доьжна, а жуьгтичо олу бусулбачун, къастадо вай, шу шарӀаца, шу пайхамар тӀе а. Вукхо, шу жуьгтичун тӀе а къастадо вай. Шу понятие царна къастадо вай. Вукхунна хаьа, ша пайхамар тӀе веача, ша тоьлуш вуй. ХӀокхунна бусулбачун ца лаьа. Цига даса дара, цу хьокъехь даса долу аят дара. Важа мунепикъ вара. Цо ца лаьа шен, цига ца лаьа, шу царна къастадо вай. ШарӀе вала везаш ву аьлча, кхин агӀор кхетам ца, амма кхечу агӀор къасто йиш яц, кхечу хӀуманна царна, хьайн понятие, олу, я закон, олу. Ну, иштта цхьа масала, Ӏад тӀе цаьршимма, мо, вайна ши юхаваьлла, иштта дӀадизира, цхьана хӀуманца хьокхунна цхьа сацам ца беш. Цаьршинна иза. Иштта хилча тӀех ма даьлла иза. Амма муха кхечу агӀор къастийна, ца ца къасту. Шен дису ца. Я, аса цо баха, шарӀе. Давай, шарӀе къасто вай. Оха я масала, да, сан ахча хьада тӀаккха вай къастийна. ДӀадала дезаш ду, ца дезаш. Къастийна, ладно, хотя бы. Ахча хьаэцча, къастийна. Ай, ма дуй, ша, дала дезаш, ас баба, вуху, да, истяхе. Цхьана агӀор, мичча дилли, кхиан, цхьа вай виз хата. Цунна иштта къасто вай бах. Ван веза аьлча хӀокхахь, вай юкъа еш ду цхьа, и хӀума адам хуьлуш, и аса хетар. И зудчун шен дагадеанчу вовшахкхий кхойкху, хьо дӀа шарӀе, вала, аьлча, хьо шарӀан тӀе ца веанарг хуьлуш, хьо шарӀе кхайкхаш шарӀе ца веанарг. Цхьаммо шен дагадеанчу ара веза вуьйцу, хьо вула шарӀе кхайкхар, хьо веза тӀехӀоьттина дӀаволуш ма. Хица хьо. И агӀо хетар. Вуьшта билггал хьан кхечу агӀор къасто йиш яц. Кхечу агӀор яц, яц хьан билггал хӀокху кепара хьал нисделла. Цу шарӀан ца бен къасто. Цхьа а агӀор. Мансур, вай иштта дарс яхьа, кхоллур ву олий. ХӀа, хӀа. Иштта даимана ахь суна схьаяз. Дагадеш ба? Иштта цхьа схьаяздича хьан, ахь вуьшта дӀадоьдий. Тахана дерг ши мах бара. Ши мах. Ахча ло, а ахча делча. Хьайн голосовой дӀаязъеш гулахь, дийца дӀаязъеш гулахь. Хьалас. А ахча ло цхьаьна. Цо хьуьй бах, я хьаделларг ас хьуна билггал юхалуш долу. Хьаделларг ас хьуна билггал юхалуш долу. Суна зе хуьлехь а. Хьалуш чуй, шена зе хуьлехь. Ас цунна делла долу ахча инвестици шу. Цунах шена зе хуьлехь а ша, я хьаделларг ша юхалур бах цо. А тӀедаьлча маца процент хӀотта оккхал хьалур ду. Барт байш ю цунна ахча луш шен, шена зе хуьлехь а, ахь делларг ша хьуна юхалур ду, иштта и барт байш ю. قال المسلم رحمه الله: يعني إذا شرط جزءا معلوما من الثمرة ودراهم معلومة كعشرة ونحوها لم يجز بغير خلاف. Масала, баьхкина хӀоттий, стоьмах, хӀокху билгалдаьккхина, хӀокху стоьмаш я хир ду хьуна аьлла, я хӀокхул ахча лур ду хьуна аьлла, и аьлла, я и санна, Ӏилман цхьа хӀокху санна гуш мегар доцург ду. لأنه ربما لم يحدث من النماء ما يساوي تلك الدراهم. ХӀунда аьлча, хӀунда ца мега иза? И билгалдаьккхина болу мах бац, оцу нехан бен стом ца латто там хӀума ду. فيتضرر رب المال, тӀаккха даьхни долчун зе хуьлу. ولذلك цундела منعنا من اشترط أقفزة معلومة ولو شرط له دراهم منفردة عن الجزء لم يجز لذلك. ولذلك منعنا. Цундела ца магийна, من اشترط أقفزة معلومة. أقفزة, иштта билгалдаьккхина цхьа ду. Иштта бехкам хӀотто, ولو شرط له دراهم منفردة عن الجزء لم يجز لذلك. Иштта цо бехкам хӀоттийча, ша даьккхина хӀокхул да ахчанца, цо даьккхинехьа мегар дац. مسألة 12. إذا ساقاه على شجر فبان مستحقا لغيره. Цхьаммо дихкаш лелий цхьанний, цул тӀаьхьа билгалдели уьш цуьнца хилла. Цхьаммо совгӀат беш ю я дичча ду, лелор дарий аьлла цхьаьнца барт бина, ира ахьа лелийча хьуна хӀокхул дакъа лур ду аьлла. ХӀокхул дакъа лур ду. Дика ду аьлла, реза а хилла лелийна. Ну, цул тӀаьхьа лелийна ваьлча стом хьадоккхуш билгалдели. И хӀокхуьнца беш ца хиллера. Нехан беш ю хӀокхо лелийна цхьаьнгара хьаяьккхина хуьлийла иза цхьана. Я цхьана куьйгалласина хуьлийла. Тховбарий кхуш. صورتها, цуьнан сурт муха ю, куц. دفع عمرو لزيد بستانا, Ӏамро Зайдега беш йолу من البرتقال, апельсинашах, مساقاة, иштта и дича леладе. فعمل زيد في البستان, Зайдо цу бешахь болх бина, حتى بدا صلاحه, и апельсин тӀелаш яллал. ثم بان, цул тӀаьхьа билгалдели, أن البستان ملك لسعد, цу кхунна елла Ӏамрин ца хилла, беш СаӀдин хилла, и билгалдели. وليس عمرو, Ӏамри яцара иза билгалдаьлла, делира. بل غصبه, мелхо Ӏамри ву, хӀокху къоьсина, или билгалдаьлла. فكيف يقسم البستان؟ ХӀинца хӀун дан деза беша? البستان أرض ثمره لصاحبه سعد. И цуьнан шен бакъолла да вуй СаӀд, беш цуьнан ю шен стоьмаш царна. ولا شيء للعامل, болхлочунна цхьа а цхьа ма яц. لأنه عمل بغير إذن صاحبه, аьлча, хӀума йолчунна пурба доцуш бина цо болх. ولا أجرة له عليه, тӀаккха цунна цу тӀера цхьа мах хуьлуш бац. يرجع على الغاصب بأجرة مثله. Мелхо цо цуьнан декхар верг мила ву, хӀокхуьнга елла Ӏехина вара шен ю иза аьлла. Болбачун. Цуьнгара схьадоккхур ду цо. Цуьнгара схьакхо хӀун доккхур ду? БешалгӀа 10-гӀа дакъа, масала, аьлла, барт бина. Стоьмаш, латийна стоьмаш 10-гӀа дакъа. 10-гӀа дакъа мел ду ца лац, я хи чар, я хӀинца кхуьнгахь лац, хӀокху цуьнгара хьайгара еш хӀун ю? Аццул болх бича мел механа хир дара иза, мел механа болх бу ахь бинарг. Иза цуьнгара хьайгара еш. لأنه غره, хӀунда аьлча цо и Ӏехийна, واستعمله في غير ملكه, шен йоцу хӀуманна тӀехь хӀара лерина цо. فلزمه الأجر, цунна тӀаккха ял тӀехь хуьлуш ю. Цуьнан ала, цуьнан дуьйцуш ду. ولقوله صلى الله عليه وسلم, пайхамар кхин ала, аьллан дела: وليس لعرق ظالم حق. Зуламан схьадаьккхинчу хӀуманна тӀехь цхьаммо цхьа хӀума кхиийнехь, цуьнан цунах хӀума догӀуш дац, аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. قال ابن قدامة رحمه الله: إذا ساقاه على شجر فكان مستحقا بعد العمل, цхьаммо кхечун беш лелийнехь цул тӀаьхьа, и цуьнан ца хилар билгалдаьлла, أخذه ربه وثمرته, шен йолчун беш хьалуьйцур цуьнан стом, لأنه عين ماله, цуьнан даьхни ду. ولا حق للعامل في ثمرته, цу стоьман юкъара аса болх бинчунна цхьа хӀума йогӀуш яц, لأنه عمل فيها, хӀунда аьлча цо бина болу болх بغير إذن مالكها, йолчуьнгара пурба доцийна, ولا أجر له عليه بذلك, цунна дуьхьал и мах беш а вац. Масала, ахьа машен йигна сан, цхьа ваха хьавогӀур вара аьлла. ТӀаккха хӀокхунна цхьа галъяьлла ма ю, хӀара хила ма ду хӀокхунна аьлла, цхьа хьавогӀуш чу вирзина, и тайийтина, 100 туьма хьа диллина, хьа а веана, ас иза важа тайийтира хьуна, 100 туьманах. Ай, йиш хилча хьан делча хьан мича ду, хьуна сихо яц хьуна, Дала сагӀа дойла, со ма йиш вац хьуна. Муха вац, ас хьан машен тайийтина, ас аьллера буьгу тайийта. Шуьга пурба ца дохуш тайийта аса. А пурба доцуш нехан хӀуманна, нахана бина болчу балханна, и хьуна ма яла йиш хуьлуш вац. Цуьнан хӀуманна тӀехь, нехан хӀуманна тӀехь, нехан кертахь, нехан яхьъен тӀехь, цуьнгара пурба доцуш, ахь хьайгара, дан дезаш хӀума ду хӀокхунна, ас ца дича кхана шен ваха дан дезар долуш хӀума ду хӀокхунна аьлла, масала, ахь цуьнан хӀума диний, цуьнгара тайийхьа, тайийта аса хӀокху суна йогӀу меттиг хаьа хьуна, я хӀокху схьа вогӀуш я, гӀуллакх хир дайта аса хьуна кхунах, тайийта аса, хьайн хилча хьалур ду аьлла, ахь цуьнгара пурба ца дохуш, ахь динарг, Дала сагӀа дойла хьан. Ма тӀехь яла. Суна сайн гинарг ду, масала, цхьа ван дийр ду машина. Шен цхьа шен гӀуллакх ма. Сен ваха дийца ца ло. Цхьа бихо бо, шен новкъа ван. المسألة 13. إذا فسدت المساقاة كيف تقسم الثمرة؟ Бина болу барт и буьйхи, тӀаккха и стом муха бекъабеза? الجواب, цуьнан жоп: إذا فسدت المساقاة فالثمرة لرب المال. И боьхнехь, стом и даьхни долчун бу, وللعامل أجرة المثل, а белхалочунна цо бинчу балхана мах хадий, мах лур бу, كالمضاربة الفاسدة, ло дехьа вай дийцина долу мудараба олуш йолу фирман хьокъехь муха хилар вай? Иза хир ду цу тӀехь. Кхин цхьа хӀума, как раз машинаш тӀехь.